Ni ya yɛlimaŋli di so. Di pala ni bɔra yila yilibu hali. M bɔri ni n yiliya ka di anfaani di puuni. Because a yuli hali ma ni piligi n daa nyɛ rapper. A kpaya bo. Ka rap maa gba man daa rapiri nyaŋ sokam o. Because man daa di first. Yeah, for example, man daa di first. Ka n ti yuli ka di wula rap maa di ŋmanila ban ni tooi sɔŋa biɛhigu puuni bi je rap maa. A gba bo. A sanzani niri kam zaa bɔri ni o ʒiya ka wumdi yila maa one one ka ni tooi yili dolli. Amaa di nyɛ rap maa, rap maa like di zoomi ka di nyɛla young boys n tooi likiri li. A gba bo. Young boys ŋɔ mi so ku tooi taai 50 million. A gba because gbana malila challenge shɛli correct. O maŋ challenge ni o zaŋ niŋ amaa di nyɛ alahi so ŋun tooi taai 100 million, ŋun tooi taai 200 million. Ni zaŋ n deela aliɣini ka yɛri ba o n deeli mi niriba sani ka di ka bi shɛli n ku tu shɛli tiba. 100 million, 200 million. Yes, n deeli pam niriba sani ka di nyɛ o ku wumla n yila ka fiili ka boli ma na n ti tima 200 million ka so ku wum yila ka boli ma n ti tima 500 million hali so ni n tima 1 billion. N ku kpa 1 billion ta. Ka di n ku tum tuun shɛli ti o. Ŋuni n bala? N niŋ n ku ti boli o yuli. Ai, masa ba, ti gba n tooi fo kom masa. Sharing is caring. Don't worry, after interview ni yɛla. Aba sabu, So yila shɛŋa din nyɛ yili doli maa, n tiɛha a sanzani niri maa din nim ka bi tooi enjoy yiri. N tiɛha din daa ku influence ka n chɛ rap maa ka kpɛna yili puuni maa di zaa n ku bala. Okay. Di niŋ nyaɣisim. So a mi ni yiini ka booni bi yuya maa, sometimes di kana di yila din tumi ka a wumli ka di tooi kpe tibili ni viɛnyɛla. A nya bo, but it's not like anyhow ka a boonda. N tiɛha yiŋɔ zaa man mi yuya balibu. La. Yiŋɔ zaa nyin la mi kom voobu. Di ka ye n zuu nyɛla ka yuya balibu, ŋun la mi yuya balibu la nyɛla Don Ziggy. Man nyɛ champion, ŋun nyɛ n zuu. A mi a ka sa, n tiɛha ma yi boli a yuli yila puuni ka a bi fiili, n bi lahi nyɛ ŋun yɛn boli a yuli yila puuni ka a fiili. Agba, because ndi bɛ yina ti di boli a yuli Rubicon ayi. I'll make sure yɛtɔɣa shɛli ni yɛn yɛli maa ka di matcha. Agba bo. Chairman Nuru Langbinshi. Chairman Samba, Chairman Air Condition.